Huzurlu mutfağa hoş geldiniz. Sesimden de anlayacağınız gibi soğuk aldım. 2-3 gündür bir hayli öksürüyordum. Şimdi size göstereceğim tarifi yabancı bir kanalda görmüştüm, uyguladım. Öksürüğüm bir hayli kesildi, daha iyiyim. Şimdi sizlere de bu tarifi vermek istiyorum. Belki rastlamışsınızdır. Denediğim bir tarif oldu. Şöyle bir su bardağı suyu koyuyorum. 5 adet defne yaprağımız var. Defne yaprağının bilmediğimiz bir sürü faydaları varmış. Bu ara size bunlarla birkaç tarif, sağlıklı, şifa veren tarif göstereceğim. Suya bu 5 taneyi atıyoruz. Yani bir su bardağı suya. Burayı geniş açı aldım ki yeni kurduğum sirkelerimi de görün. Bunları gündüz şöyle örtüyle kapatıyorum. Kanalımda aşama aşama elma sirkesi yapımı var. Bunu da çekiyorum. Sonuçlandığı zaman tamamını sizinle paylaşacağım. YouTube'a Huzurlu Mutfak elma sirkesi yazarsanız birkaç tane video çıkacaktır. Oradan bakarak böyle mis gibi elma sirkelerinizi kurabilirsiniz. Bugün 3. gün. Bunu da sizinle paylaşacağım. Bu kış zaten çok sayıda sağlıklı tarif paylaşma niyetindeyim. Suyu ve defne yaprağını birlikte ocağa koyuyorum. 5 dakika kaynatacağım orta ateşte. Ocağı orta ateş ayarlamıştım ama biraz daha kısacağım. Şöyle defne yaprağının özü çıksın. Tam 5 dakika kaynatacağım. Bakın ufak ufak rengi de değişmeye başladı. Şöyle bir sallayayım. Hepsi güzelce pişsin. Beş dakika oldu. Şimdi kapatıyorum. Şimdi üzerini kapatıp 10 dakika demleyeceğim. 10 dakika geçti. Süzelim defne yaprağı çayımızı. Çok da güzel kokuyor, mis gibi. Tadı da çok hafif. Bir 5 dakika ılındıktan sonra içine biraz doğal bal ilave edeceğim. Şimdi 1 çay kaşığı kadar doğal bal ilave ediyorum. Herkese afiyet şifa olsun. Sürekli abonelerim ya da beni ilk kez görenler videoma birer kalp bırakırsa ya da yorum yazarsa çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini lütfen işaretleyin tümü diye. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Orada story'e de sık sık sağlıklı yiyeceklerimi, zayıflama sürecimi paylaşıyorum. İnşallah yaparsınız. O kadar güzel bir tadı var ki size anlatamam. Denemeniz lazım. Bayılarak içeceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.